Ssalamu ɛlikum, mselxir fell-awen. Ass-agi nuɣal-d seksu ibawen, kul yiwen amek i t-issewway. Wwiɣ-awen-d la recette, mačči kif kif akken i tt-ssewwayen sut zik. Nekkini beddleɣ-as ciṭṭaḥ. Heggaɣ-d cwiya n zzbib, deux carottes, snat tẓerbiyatin akked ibawen. Ur kmaṣeɣ. Lmelḥ, ad s-rnuɣ cwiya n waman, ad regmeɣ. Comme d'habitude kan ad regmeɣ. Telt merrat ad s-txedmeḍ akka, tlata iberdan. Saliɣ wis merra, wis telt merrat. Giɣ-as aman ad ilxes waḥed 20 minutes, ad t-rreɣ ad yeww. Tahi ixuṣ lemleḥ, rniɣ-as, tura daɣen ad s-rnuɣ aman wis mertayen. Ilaq ad yeqqar ciṭṭaḥ seksu. Cwiya kan, mačči am seksu useqqi. Tura txedmeɣ akka, terreɣ d awad n tikwtin. Rreɣ-ten akk mi d-fkan aman zeddigit. Tura ad ten-rreɣ ad furen. Yewwa seksu-nni, ad ten-rreɣ ad furen. Tura furen, ad rnuɣ zrudiyya, ad s-geɣ lmelḥ. Ma d rriz-a sec, am umbeɛd. Ata tura rniɣ-as zzbib, tura terǧuɣ ad yeww. Xedmeɣ ibawen-nni, ad tt-xelḍeɣ yakk akka. Xelḍeɣ ibawen akked seksu. Tura ad as-geɣ zzit, huile d'olive, ttdehneɣ. Dehneɣ akk akka. Tura tewwa, teffeɣ-iyi-d telha mliḥ. Ɛerḍeɣ-tt, teffeɣ-d telha mliḥ. Ǧǧiɣ-awen lehna, bqaw ɛla xir. À la vidéo prochaine, inchallah.